Naimbag nga bigat, aldaw, malem, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti dayto nga tiyempo ni Apo Dios itagbendisyon kada tayo iti tayo nga panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisen kayo amin kakabsat nga kantayan tayo dito nga imno, mangegkot panangayab na. Mangegkot panangayab na, manubot ingget ayat na. Mangegkot ayayaban na, alaek krus ket sumurutam, oray pay no sa dinuman, pangibaunan na kanya. Sa dinuman sumurutam, ti dalanam makipagnaam. Muyog agtuken kuanam, narnyag nga minuyungan nam. Kumuyog agtuken kuanam, sa dinuman ti papanan nam. Oray pay no sa dinuman, pangibaunan na kanya. Sa dinuman sumurutam, ti dalanam makipagnaam. Oray ti pangukuman, kumuyog agtuken kuanam. Isulaing ti pagtalkam ni Jesus napno ti ayan. Oray pay no sa dinuman, pangibaunan na kanya. Wadinuman sumurutam, ti dalanam makipagnaam. Iden na kanya grasya nam, inton mapanak jay gloria. Iden na meti praburnam, kumuyoga tulaken kuanam. Oray pay no sa dinuman, pangibaunan na kanya. Sa dinuman sumurutam, ti dalanam makipagnaam. Naimbag nga rabiti amin kakabsat ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy nga rabii ket kablawan kay amin kakabsat iti nagan ni Apo Jesus dita balasiw taaw ni Apo Dios kumati kan kanayon nga mangbendisyon ken mangsalwad kada kayo amin dita kabayatan tin kayo panagtrabaho wenno tin kayo nga panaginana iti daytoy nga rabii ken kastamot nga kablawan da kay amin kakabsat dito ay nasyon tayo nga Pilipinas madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo iti agtultuloy nga panangipaay na iti regta ken kinasaya at iti salon at tayo amin ket ngarud ket kablawak amin ngagkasangay iti daytoy nga bulan ken iti daytoy nga lawas kakabsat ket ni Apo Dios iti maydidayaw
iti biag ni kabsat nga Fatima Guillermo ken Mark Jomel Pascual nga agkasangay iti ito no bigat 30 kakabsat ken kastamot nga madaydayaw ni Apo Dios kadagiti amin nga agselebrar iti inda nga kalaysa iti daytoy nga bulan kakabsat iti Mayo ket iti daytoy nga aldaw wenno rabii ket maudi nga Sabado iti daytoy nga bulan ket ni Apo Dios kuma iti mang bendisyon kada tayo iti umay manen nga baro nga bulan iti Hunyo kakabsat ket iti naimbaga damag kada tayo iti daytoy nga rabii ket masarakan iti surat iti paset ti nasantuan na surat iti surat ni San Juan kapitulo 10 ken 5 versikulo 10 ken 6 nga kinunana ditoy kakabsat saan ada kayo tinangpili kanyak no di ket siak tinangpili kada kayo imbaon kayo amapan ken nagbunga iti adu ket manayon kuma iti bungayo iti kasta itedto ti ama kada kayo ti anyaman na dawaten niyo ken kuana iti nagan ko madaydayaw iti nagan ni Apo Hesukristo iti panakaibasa daytoy paset ti nasantuan a surat ket maminsan pay kakabsat kablawan kayo amin iti naimbag rabi tayo ket iti daytoy nga tiempo adu dagiti naimbag damag iti nasyon tayo ket bumaba iti addan iti COVID ket sapay kumatagtultuloy daytoy babaen iti panang disiplina tayo iti bagbagi tayo kakabsat ket sapay kumat malusaw iti virus iti adda iti nasyon tayo kakabsat dagito iti naimbaga damag bumaba iti COVID iti addan iti COVID ken adu pay dagiti umay nga vaccine kakabsat ang makatulong iti tunggal maysa kada tayo ket dagitoy ket amok nga bendisyon ni Apo Dios kada tayo ket iti daytoy nga rabi iti naimbaga damag ket isu iti imbasak nga isu met insawang ni Apo tayong Hesukristo nga kinunana saan ada kayo tinangpili kanyak no di ket siak tinangpili kada kayo pudno launay daytoy kakabsat gapo iti in kami nga panagdesisyon ngagbalin nga pastor agbalin nga adipen ni Apo tayong Hesukristo ket saan nga da kami tinangpili ken kuana no di ket isu na itinangpili kada kami kakabsat tapno iwarnak itultuloy mi nga iwarnak iti naimbaga damag ket ngarod iti umay nga bulan ket umay manen iti baro nga konferensya ket amuyoy iti sursuro iti United Methodist Church ket may destino dagiti papastor kakabsat tunggal ti sursuruten iti panagdestino ket conference year haan nga calendar year iso nga tunggal bulan iti Hunyo ket maidestino kami ket haan nga agnanayon nga maidestino iti pastor iti church no di ket mapadas na amin nga churches nga pagdestinuan kakabsat ket agyaman tayo iti biag dagiti kakadwa nga pastor nga maidestino iti sabali nga iglesia iti daytoy nga umay nga bulan the Reverend Dr. Marites Cruz nga may destino iti San Mayer United Methodist Church ni Reverend Edwin Abag nga may destino iti St. Peter United Methodist Church ken uray pay ni Pastor Sara Garduque ken ket may destino iti Las Piñas United Methodist Church ket amok nga mailiw kayon to kakabsat kang runana nga isuda ti mararamat iti inaldaw nga panagdevotion iti umagang kay ganda si Jesus ang kasama ngem kasjay nga rod kakabsat iti wagas iti panaka-appoint me ket awan iti maramidan tayo no di ket kas iti
kinunada jay imno nga kinantak uray sa dinuman ti pangibaunan da kada kami ket sumurot kami. Kunana nga rod ti dalan na makipagna kami. So daytoy iti kinapudno iti panaka idistinmo mi kakabsat ket agyaman na kini Apo Dios gapuna ta daytoy met iti may kawalo nga tawen ko iti umay nga June kas Ilocano pastor ditoy Nax United Methodist Church ti ammo ket mayakarak met iti umay nga konferensya ngem gaputa adda pay plano iti Dios ket agtalin edda kakabsat iti may sapay nga tawen ditoy Nax United Methodist Church. Ket ngarod ket daytoy paset ti nasantuan na surat ket saritaon na kadatayo iti panangpili anya adda dayjay naisurat iti paset ti nasantuan na surat nga adu dagiti naayaban ngem basit dagiti napili. Mabalin nga adu nga nakangeg iti sao ni Apo Jesus ngem basit laeng iti umawat ken nagtalined ti sao na kadakwada kasday kakabsat. So daytoy ket maysa nga ibagbaga ni Apo tayo nga Hesukristo diti paset ti nasantuan na surat nga daytoy ket para kada tayo amamin saan laong kada kami nga kunana imbaon kayo amapan ken magagbunga iti adu masapol daytoy kakabsat iti panakaibaon tayo masapol nga agbunga tayo lumangto iti panagpamati ken daytoy nga pamati nga adda kada tayo ket may ibaga tayo met ket dagitoy nga maseknan dagitoy nga kakabsat tayo tapno matulungan tayo iso da yallatiw tayo iti pamati kadakwada iso nga agbunga tayo spiritually iti kayat nga sawen daytoy kakabsat nga umadado pay kuma dagiti umay nga agpamati kani Apo tayo nga Hesukristo ket daytoy ti kunana ditoy ket manayon ti kuma ti bungayo agtalined daytoy kuma umay man ti bagyo gingened adu nga daluyon iti biag ket agtultuloy kuma daytoy kakabsat. So kinunana pay iti kasta ited to ti Ama kada kayo ti anyaman adawaten yo ken kuana itinagan ko daytoy iti kinunani Apo tayong Hesukristo no lakit di agtalined tayo iti Apo ket aramiden tayo iti pagayatan na ket kinunani Apo Jesus nga ited ti Ama kada tayo ti anyaman nga dawaten tayo itinagan na iso nga daytoy ket daytoy ti pangdaran tayo kakabsat daytoy ti mangipaay iti namnama kada tayo iti panagpamati tayo kay ni Apo Hesukristo nga iti kanuman saan na tayo nga baybayan no lakit di ket agtalined tayo nga agpamati ken kuana isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat ket kariten kayo amin nga agtultuloy tayo kung mga makipagna ken ni Apo tayong Hesukristo ket nanyaman iti masapol nga maipaay tayo iti panagpamati ket ipaay tayo tatan gundaway ita nga panawen tapno maipaay tayo iti kangatuan nga panagdaydayaw ken ni Apo tayong Hesukristo amok nga adda iti rason na amin dagitoy mapaspasamak ita iti entero nga lubong amok nga plano ni Apo Jesus nga kitaon plano ti Apo nga mapadas tayo amin dagitoy tapno kasta ket makita no kasano iti kauneg iti panagpamati tayo ken kuana isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat ket laglagupan tayo nga iti nang pili kada tayo ket awan sa bali no diket ni Apo Hesukristo kinunana nga ro ditoy saandak nga pinili ngem siak tinang pili kada kayo kinunana ditoy saan adda kayo tinang pili kanyak no diket siak tinang pili kada kayo mabalin kakabsat nga adda kayo amin ket pinili ti Apo
ket ngarod iti daytoy nga rabii ket ipaay tayo iti presensya tayo iti nagan ni Apo tayong Hesukristo. Kantaan tayo kakabsat daytoy nga kanta, amok ti Dios di nakto baybayan, amok ti Dios sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, di nagtubay, bayan. Amok ti Diyos, di nagtubay, bayan. No agbyagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di nagtubay, bayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Agkararag tayo, naindaklan ken manakabilin nga Diyos, piksami tin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabii, itin kami panagdayaw ken panagkararag. Umusireg kami nga si pakumbaba ken kauapo iti daytoy nga rabii, ngagyaman ken kauapo iti naramid mo kada kami iti daytoy nga bulan iti Mayo. Agyaman kami ken kao Dios itin ka panang tarabay kada kami, ken panangayadayo kada kami iti anyaman nga peggad ken saksakit. Agyaman kami ken kauapo kadagiti parabor iti biag, ken salunat nga iso nga insagot mo kada kami. When amami nga nasantuan iti kanuman saan ka nagkurang o Apo, nagtalined ka kada kami o Dios. Ket Ama, iso nga agyaman kami ken ka iti daytoy nga rabii. Ket Apo Dios iti daytoy nga rabii agtultuloy kami nga kumamang ken ka. Ket yasideg mi ken ka o Dios dagiti amin nga anak mo nga da iti pakasapulan da iti salun at o Apo. Daman dagiti agsakit iti daytoy nga rabii o Apo, ket dawaten mi nga ipatay mo iti manakabilin nga imam kadakwada tapno umimbag da o Apo. Ken kastamat o Dios nga bendisyonam kadi iti pangulo mi ditoy nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam isu na Apo ti salunat na ken oray pay dagiti kabinete na ken dagiti amin nga babaen na. Ket Apo Dios agyaman kami ta bumaba iti kaso iti COVID iti nasyon mi iti daytoy nga lawas. Ket dawaten mi kadi Apo nga agtultuloy ko man daytoy ket malusawen ti virus tap nagpatinggan o Apo daytoy nga krisis nga papadpadasan mi. Wen amami nga nasantuan madaydayaw ka kadagiti amin nga biag, kadagiti bibiyag dagiti amin nga anak mo Apo. Ket bendisyonam o Dios oray pay dagiti kakadwami nga papastor, diakonesa, ken oray pay dagiti missionary nga dada kadagiti na dumoduma nga paset daytoy nga lubong. Ket italek mi ken kao Apo iti salun at da. Ken kastamot nga bendisyonam dagiti amin nga membro mi Apo nga dada iti balasiw taaw ken oray pa dito yung nasyon mi kadagiti na dumaduma nga probinsya. Ket ama nga nasantuan dawaten mi ti daytoy nga rabii nga pakawanen na kami kadagiti anyaman nga nagbidutan mi ken nagbasulan mi ti sangwanam. Dalusan na kami nga rod iti panunot ken iti puso Apo tapno kasta ket nasaya at itin kami panaginan na iti daytoy nga rabii ket no bigat ket makabangon kami ket agdaydayaw kami ken kao Dios. Ket amami nga nasantuan madaydayaw ka nga rod iti daytoy nga tiempo iti daytoy nga kanito itin kami panagmaymay sa itinagan mo. Itinagan ni Apo mga Hesukristo dagito iti dawat ken kararag mi. Amen. Madaydayaw iti Dios kada tayo amin kakabsat.